Ei, Sician, Mossur se revilha. Es pas malurós, eh? E pr'aquò nos vòu parlar dei marmòtas. Ai dormit? Sabi pas s'as dormit, mai de pron biais as pron ronflat. E aquò bèu durar un parelh d'oras. Siáu de me demandar onte pòde anar pescar tota aquesta sòm. Es pas dificile. 600 ans de nuech blanca, de bambòcha, de barona e sabi pas coma regalaràs lo retard. Que te'n fai? Ti fai entendre, a pas poscut metre un ai per carriera sensa casqueta. Alòr, aguèt ges de regret. Es pas verai, be, soleu. E puei après, que te pòu ben faire que fague bèu? D'abòrd que pòs pas levar ton cuu de dessús la cadiera, auràs passat tota ta vida assetat. Aquò a començat sus lei banquetas d'aubèrja e aquò se continua aicí, eh. Ah, un jorn farai coma lo vièlh Valentin, eh, qu'aviá lei cambas totas gonflas. E de qu'a fach lo vièlh Valentin? Ben, s'es garçat per la fenèstra. E aquò d'aquí l'ai desgonflat lei cambas? Mai non, mas s'es arrestat de sofrir. Ah, paure vièlh, regarda-me, non, as l'èr fòrça malurós, eh? Oh. Eh? E cu's que sofre dins tot aquel afaire? Es tu que rèstes siau dins ta cadiera a te laissar tintorlar tota la jornada, a beure ta tisana de cambarosseta lo matin, de camomilha a miègjorn e de verbena au vèspre. O ieu, que siáu condamnada a faire tei quatre volontats e a entendre tei lamentacions coma si ère de bon ben quauqu'un. Eh, tu, siás encara ravòia, eh? Ah, repròcha-me lo. Oh, banega, d'aquí, d'ailà, ve, mi dona lo verdolhon, eh? Lo jorn que canarai, lo mai fada sarà tu, eh? Anem, anem. Aquò's pron patufelar d'abòrd, eh? E quant siam uei? Diminche! Oh, mai les enfants vendràn nos faire una visita! Lo diminche, aquò es fach per s'amusar. Van pas venir s'embestiar a regardar dos vièlhs que tremòlon, que trantalhon, que bavejan. Dise aquò per tu, mai siam dins la mema saca, eh. Quora venon, mi gausisson lo relòtge a fòrça de lo regardar. Lo temps es dur, aquò si compren, eh, que vòs. Alòr, lo calendier, eh, Titon, si lo siam fach un bon còup per toti, toti dos. Lo diluns. Lo lotò. Lo dimars. Li dominò. Lo dimècres. Lo jòc de l'auca. Lo dijòus, li damas. Lo divendres, lo jaquet. E lo dissabte, lei cartas. Oh, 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 mai t'avertissi, eh. Per lo Vito e lei tres sèt, marchi plus, eh. Aquò es un jòc d'embrolha e triches coma un grèc. Mai es plus qu'aquela contentessa. Ah, possible mai, ieu m'ennuie, eh. E lo diminche? Desbalatge. Lo diminche, desbalatge. Oh, aquò es bien idèia tieu, non vai? E desbalatge de sovenirs. Oh. L'òm se'n torna vèrs lo passat. L'òm farfolha dins lei letras, lei fotòs, e regardam, e pantaiam, e se disèm: s'aviam fach aquò, o ben aquò, e aquò vos fai marchar lei cervèlas, n'an pron besonh, eh? Oh. E lo còr, que fa tito, tito, e es qu'es ben vièlh lo còr, e ben enregoït. Mai, ai aquò, vos lo ten encara en branle. Bon, vòsti besicles, oh, ben, son aquí, eh. Passa-mi-lei, oh, sensi elei li vese plus clar, eh. Ouais. Aquí. Alòrs, tu regardes, eh, e ieu devini. Qu'es aquò? Oh, Mi prenes pas per una masca, pasmens. E la règla dau juec? Tu mi dises de qu'es, e ieu ti respondi qu'èra e quant èra. Bon. Una aeroplana granda coma una bariòta, emé una que fa bonjorn. Qu'es aquela? Ah, es ieu, en 22. Ah, intratz, intratz. Per 100 sòus vos farem la fotò en balon, en avion, en batèu, lei tres per 10 francs. Alòr, se siam fach tirar lo retrat. Mès mi rapèle pas. Ah! Èra un jorn que nos aduguères a Sensat a la fièra. E perqué Sensat? Perqué nos as embarcats sus lo vira-vira de Mèstre Capelino e puèi zu, siás partit a la plaça Arson e a ton compte per far chanjar. Podiatz vos amusar sense ieu. Tu sabiás pas t'amusar emé nautres. Si pòu pas saupre tot faire. E ben, aquí, eh. Oh! Una ordonança di doctor. Ah, aquò èra per Lèlo, eh. Oh. Quand faguèt sa coquelucha. Ti rapèles, cochava dins nòstra chambra? Oh. Eh? Un sera, siás rintrat e ti siás cochat. E en aqueu moment lo pichon aguèt una quinta. Tu sissièr a s'estraçar la gargamèla. Ah. Ti siás virat e m'as dit: "Aqueu pichon tussis, fau i faire quauquarren." Ben, aquò es ben parlar, m'es avís, non? Ah! Ti siás virat e ti siás randormit. Ton plus gròs trabalh dins ta vida a totjorn estat de comandar. E coma per Liliane, tè, quand aguèt sa tifoïda. 3 setmanas que mi siáu pagada sense tocar mon liech. Ieu tanben i siáu restat. 17 jorns que siáu restat dins la chambra sense sortir. Per fòrça, riscava pas que sortèsses, t'èras romput la camba. Camba o pas camba, tant i siáu restat. Ah, quand i pensi, en aquela nuech passada davant son liech d'aquela pichona, a la regardar respirar, a l'escotar se plànher, amé la fèbre que li mastegava leis uelhs, que li cremava lei mans. Ah! E puèi, e sa promiera sòm, son promier sorire que li revenguèt. Ah, bèla Santa Vièrge, mi siáu plorada de gau. Oh, as rusticat, as penat, as plorat. Oh. Mai de tot aquò, de qué te rèsta? Ah, lo sovenir, e ne'n ai que de viure encara 20 ans, sense ren faire d'autre que de li debanar l'un après l'autre. Ieu ne'n ai tot autant. Oh, ma tu es pas parier. Ieu es de sovenir. Tu es d'istòri, d'istòri de bòcha, de cabanon, de beguda. N'ai pas mens qu'en pèga, eh. Tè, lo jorn que t'èras assetada sus una favolha, eh? As possat un quilet qu'as fach ressautar tot lo batèu. Mai tu, dau temps, pessugaves Madama Bacigalaupi, eh? E ela creidava pas qu'ela aviá sartan. Se laissava faire e a chaque pessuc, i l'enlevaves lo mossèu. Es verai que de vianda n'aviá de rèsta. Mai èra per rire. Tot ce qu'as fach dins ta vida a totjorn estat per rire. E mai tu, eh? Tot ce qu'ai dit d'un biais o d'un autre, aquò mi retomba totjorn dessús. Mai aquí sortèm dau juec. Bon. Alors. Un artilhier apielat sus son canon. Qu'es? Me rapèli pas. Oh, lo dise de bon? Non, fasètz veire. Ah! Lo canon! Oh, si reconeisse ben. A pas chanjat, eh? Mai l'artilhier, sariá puslèu rossigat per leis armas. Oh, pòu dire çò que vòs, aviá un èr. Oh, gonfla-ti a banasta, qu'as una bèla mania. E puèi, aviás lei mostachas a la Vercingetòri, eh? T'ei agradat? Oh, Me'n faliá gaire per mi contentar, ieu. Mai lo jorn que ti siás presentat a l'ostau, eh? Un còup que fuguères partit, ai demandat a ma maire: "T'agrada?" Ela m'a respondut: "Sabi pas se m'agrada. Ai pas poscut li veire la figura, èra totjorn escondut darrier sa mostacha." Quora me li faguères copar, m'a pas mai comprés per aquò, m'a jamai comprés. Digue puslèu qu'ela t'a fòrça ben comprés dau promier jorn. Bon, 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 n'a pro, n'a pro, vai. Un opin 'mé una torta sus lo suc. Cus? Ah, es l'oncle Chòlo. Ah, aqueu, ben, un bèu temps que lei dents li fan plus mau, eh. Oh. Mai qu'es aquò? Un coloniau. Mai dau monte sòrte? Dau còfre, coma totei leis autres. E cus? Ben, ne sabi pas mai que tu. Ben, ben, regarda là, ve. E la data, là, ve, julhet de 1906, ti ditz ren? Non. Pasmens. E ben, de qué pasmens? Mi rapèli pas e mi ditz ren, e pi n'ai pron, e t'arriba pas, tu, de pas te rapelar? Ai pas un de mon costat. A la coloniala, n'ai conegut que dos. E aqueu d'aquí n'en es pas, eh? Alòr, es pas de meis amics. Mai de qué fa dins aquel còfre? Lo compreni pas. Es pas de meis amics. Es que, bessai que... E ben ò, e ben ò, segur, eh. Aviáu 16 ans. E a estat mon promier amic, eh? E si siam galinhats. E s'eriam quasiment promés davant que parte au regiment. Oh. Oh, e puei t'ai conegut. Alòr, paure pedigassa. Ai tot oblidat. Ai tot laissat si pèrdre. I aviá plus que tu que comptaves. Eh? Alòr, e ben, li ai escrich que li repreniáu ma paraula. M'a pas respondut. Mai, lo jorn de nòstre mariatge, eu m'a mandat una carta. Bòna chança, maugrat tot. E puei, s'es engatjat a far campanha e a riscar 100 còups sa pèu. L'ai sachut tot aquò mai longtemps après. Coma vai? Après? E per cu? Ben, per eu. Mai l'as revist? Non, non, mai après qu'ai agut la pichona Fanny, eu m'a mandat sa promiera letra. Ara que siatz maman, mi disiá, pòdi vos escriure en camarada. E dos còups dins l'an m'escriviá. Mai a durat longtemps? 20 ans. Coquin de padiu, e mi siáu avisat de ren. Aviás autra causa a faire. La partida, la beguda, lei bolas, leis amics. Es que n'aviás d'amics e que parlavan fòrt, que se fasián veire e entendre. Ieu n'aviáu qu'un d'amic e remanava pas gaire de bruch, teniá pas gaire de plaça. Ne'n teniá que tròp. Ah, mai ne'n ten plus. Es mòrt? E ò. Un jorn, ò, l'a 20 ans d'aquò. Ai reçauput sa darniera carta. Sense rancura, adiu. As plorat? Ben, un pauc. Mai que serè pas per ieu de segur que... Ah, de segur, per çò que, per tu, toti lei lagremas de mon còr, l'a una bèla lureta que leis ai versadas, e as pas esparnhat la pena, eh? Semble en t'entendre que n'ai mai fach que ne'n as. Oh, se n'as pas fach mai, n'as fach tot autant. Oh, disi pas aquò per mi lanhar, eh, èri avertida. Lo jorn davant nòstre mariatge, ma maire, bòna ama, m'a aleiçonada. Sabes cu te prenes. Sabes çò que t'espèra. Contenta-te, contenta-nos, mai vengues jamai te plànher, eh? E mi siáu maridada, pasmens. E lo regretes? Ah, non, non. Ti rapèles, Titon? Lo jorn dei nòças. Ah, coma si èra encara, qu'èra bèla. Ti n'en siás avisat? Oh, li vesins ai fenèstri èran toti, la carriera èra plena de monde, d'amics, de curiós. Tè, mi sembli li veire e ti montrava dau det. E èras fièr? Lo cresi ben. E a la glèisa, leis amics, lei pescadors, en aqueu moment, èras mai pescador que baronaire, eh? Lei pescadors nos esperavan defòra e de tant de bruch que fasián, tapavan la votz dau capelan. E lo clerjon èra lo pichon bufet, que despièi es vengut sord coma un topin. L'a pas portat chança. Oh, e a la comuna. A la comuna avèm esperat per lo mens una ora. Quand fuguèt nòstre torn, la mitat de la nòça èra au cafè. Mai ieu t'aviáu pas quitada. Auriá pus mancat qu'aquò, diga. Oh, mai ti siás ragantat après au dinar. Ah, quand siam davant un bon dinar, es mestier d'i faire onor. Un pauc veire. De fach, èra pas lei bònas causas que mancavan. Si siam entaulats a 1 ora, e a 6 oras l'eriam encara. Eh? Oh, regarda! Ai retrobat lo cartabèu! Oh, de veire aqueu carton, mi remete tot dins l'uelh e dins l'aurelha. Vòs que ti lo legigue? La sala de banquet, lei banastas de flors d'en pertot, lei crits, lei rires, lei cadieras bolegadas, ti rapèlas? E coma comença ton cartabèu? Vòs que ti lo legigue? Oh, m'amusariá, tè. Ah. Pòrta. Oh. Marsala, rebalun, bofin a la reina, pastisson is anchòias e vin claret de Bandòl. E ben, es una bòna començança. Li pèis. Oh. Supion fregi, roget a la brasa, mostèla, vin còrse. Aqueu colhonitge de chanjar lei vins. Ah, chaca pas, aquò es d'usatge. Galinassa de brasa e rabassa. Cambajon au madèra e vin blanc de Rossés. Oh, pas tan vite, mi laisses pas lo temps de tastar. I siás? Oh, fai tirar. Intrada. Intrada? Mai de qu'avèm fach fin d'aquí? De menudalhas per si metre en apetit. Eh, ti salude. Alors, dises. Maionesa a la langosta. Oh, la maionesa, aquò es mon feble, ò mai d'ais es marrit per lo fetge, eh. Lenga de moton en parpalhòta e vin de Pilobier. Tota aquela mascladissa de vin, pasmens, sabi pas s'es ben prudent, eh. Plat de resisténcia. Oh, mai ti l'inventes, aquò? Ah non, tè, regarda. Aquí, tot i es marcat. Lapin en civet, raviòli, becassa is aulivas. Oh, li becassas! Oh, pinhon a la grilha! Oh, tant pis, eh. Faguem tirar per lei pinhons, eh, verem ben. Vin claret de Paleta. E après la sospresa. Oh. Bajana de faiòu blanc. Fau èstre fòl de dire pas parier. Rapèla-ti, es l'oncle Fonsa qu'a dit per si trufar, vendrai que si l'a de faiòu. Alòr, se ne'n fa 4 quilòs. Lo mai agantat es l'oncle Fonsa, eh. Lo monde s'esclafon dau rire. Li mossas quilhs. Oh, bon Sent Antòni, coma faire? Li rostits. E ben, mai si es fòl, cu es que va manjar encara de vianda après tot aquò? Lonja de buòu a la brasa, gigot d'anhèu, ensalada. Enfin, l'ensalada. Ieu l'ame pas, l'ensalada. Tè, ve-lo, dau moment que l'ame pas, mossur, l'ensalada, degun ne'n deu mastegar. Li fesans dins sa barda de lard. Mefesant. Li mèrles de Còrsa li vende puei Santa Reparada. Ah, tant pis, mi laisse anar a la tentacien. Ami tròp li mèrles, subretot li mèrles còrsos. Lis acompanhaments. Oh, non, non, non. Cachòfla a mitat glaçada e cardon a la mesola. Se mòri d'un còp de sang, l'aurà sus la consciéncia, eh? La torta de bleda, li ganzas e li primors. Arrèsta-ti una vòuta. La pèça montada e lo champanha. Oh, lo champanha! Un det solament, pas mai, eh? Lo cafè, lis alicòts. Li cançons, la dança, oh, lo piano mecanic. Ah! Que dire? Siás pas contenta de tot aquò? Encora un chicolon de champanha? Ne vòs encara un còp de chicolon? La tèsta mi vira. Ah, agues pas paur, vai. Apièja-ti sus mon espatla. La tèsta mi vira. Bah, non. Vene, vene emé ieu. Li cambas mi pòrton plus. Ti preni dins li braç, li sies. Oh, li sies. Allez, vene emé ieu. E anem, la calècha nos espèra. Vene. De nos regardon. Mas non. Degun nos vei. Allez, nos vaquí defòra. A plogut. A plogut? Oh. Ve, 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 un garrolhàs. Ah, lo garrolhàs. Vau lo sautar d'un solet saut. Oh, oh, un saut? Oh. Mas es verai, Titon, un dròlle de saut qu'avèm fach. Qué? De 60 ans en arrièr. Oh, mi cresiáu d'i èstre, di. Lo veses, Titon? Pas besonh de cambas a nòstre atge per faire camin. Basta d'un pauc de tèsta. Oh. Eh? Oh! 4 oras! Ta pocion! T'escota! Mi fa ren, mi fa ren. Non vòli pas. Ah, aquò es pas una rason rasonabla. Li deves prendre e li prendràs. Oh, sembla que t'amusa. Oh, m'amusa pas mai, mi conven. Fai 600 ans que pregui lo bon Dieu de ti mandar un bon marrit mau per ti gardar pròche de ieu. Oh. E ara qu'avèm la chança d'i èstre, fariáu pas ce qu'es mestier de faire? Oh, mai semblariá quasi que li dises de bon. Ah, e puei, ai demandat una autra gràcia au bon Dieu. Lo bon Dieu? Mai lo bon Dieu a autra causa en tèsta que d'escotar de vièlhas fremas. Oh, perdrà belèu un pauc de temps a m'escotar, mai se fa coma li diu, e ben, ne'n ganharam en nautres dos. Oh. De qué as demandat? E ben, lo jorn que si decidarà de venir quèrre un de nautres dos, oh, e ben, que prengue li dos en meme temps. Ah, oh. Li farà qu'un viatge e nos arranjarà. Oh, oh. Oh, es pas que prèisse, eh? Avèm lo temps, eh? Pas que prèisse. Mai, s'avèm de partir, oh, tant vaudriá partir ensemble. Ah. Per çò que ieu, oh, esperarai totjorn. Ai l'abituda. Oh. Mai tu, correntin coma ti coneissi, es pas segur que ti retroberai encara, eh? Oh, aquí, ma cocona bèla! Oh, ma cocona bèla! Qué pelèga! Alòrs, li sies dins la gasa. Oh. Durbe la boca, durbe la boca, durbe. Ah!